l'apprentissage. Soit que ma pente aussi vers ce côté m'entraîne, j'ai juré de fermer mon âme à toute haine, à tout regret cuisant, ouverte à bien jouir, de la laisser au jour libre s'épanouir, de n'aimer d'ici-bas que les plus douces choses, de me nourrir du beau comme du sucre des roses. L'abeille se nourrit sans chercher désormais quel mal on pourrait faire à qui n'en fit jamais. Ainsi, les yeux au ciel ou la tête baissée, d'aller droit mon chemin en suivant ma pensée. Tout à mes souvenirs, à mes songes errants, qu'au hasard, tour à tour, je quitte et je reprends. Tout au devoir, à l'art, à la philosophie. Et calme et solitaire au milieu de la vie, de traverser les flots de ce monde moqueur, sans jamais y mêler ni ma voix, ni mon cœur. Tel était mon projet. Ce projet fut peu sage. Lorsque de cette vie on fait l'apprentissage, non, ce n'est point assez de s'armer de candeur, de baisser en marchant les yeux avec froideur. Comme au creux d'un vallon, le ruisseau qui s'écoule, il faut sur les deux bords toucher à cette foule, réfléchir dans son cours bien des objets hideux, parfois troubler ses eaux en passant trop près d'eux. Pour quelques rossignols chantant sur vos rivages, vous entendrez gémir bien des oiseaux sauvages. Et les torrents viendront, et le flux de la mer, parmi vous de sauts mêlant son sel amer. Ce monde où l'on doit vivre, oh, jugeons-le, mon âme, partout haine, bassesse ou jalousie infâme. Nulle pitié, le sang, l'or, Dieu, la fausseté. Et sous tous ces aspects l'ignoble lâcheté. Non, ce n'est pas assez pour le chevreuil timide de n'aimer que les bois et la feuillée humide. Il a pour fuir les loups des pieds aériens et deux rameaux aigus pour éventrer les chiens.